Ba peregrinu sira ne'ebé la konsege rejistu iha kada parókia, maibé hakarak ba partisipa hotu iha misa Tasi Tolu, labele laran-taridu, tanba komisaun organizadora prepara ona sira-nia fatin ketak iha fatin refere. Tersa-feira ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SECOMS, Expedito Loro Dias Ximenes dehan, ba sarani sira ne'ebé maka la konsege rejistu iha parókia ka kapela, sira mós bele ba tuir misa iha Tasi Tolu ne'e, tanba sira-nia fatin ketak iha ona, iha parte tasi-ibun estrada sorin. Nune'e mós ba sarani sira ne'ebé mak rejistu ona, sira sei hetan farda, xapeu, inklui sombriña, no kada dioseze sira-nia kamizola kór la hanesan, kór ketak-ketak, atu nune'e bele fasil deteta ou hatene ida-idak nia sarani, iha misa Tasi Tolu loron 10 fulan Setembru ne'e. Iha fatin balun ke tau hela, sira ne'ebé la rejista ke bá de'it mós sira mós iha fatin ketak. Ne'e ka? Sira ne'ebé ke la konsege rejista, durante ne'e la konsege rejista iha parókia ka iha kapela, maibé sira tanba, karik tanba la iha posibilidade atu bá rejista, sira karik bá de'it, sira mós iha fatin ketak, tanba sira, com certeza sira la iha kartaun. Mas sira mós iha ne'ebá tau fatin ketak ba sira. Sarani sira ne'ebé la rejista iha parókia ka iha kapela sira. Sei iha tasi-ibun uitoan. Besik iha estrada sorin. Estrada sorin. Ne'ebé sira ne'ebé la rejista. Sira ne'ebé iha kartaun, tanba sira mós iha hanesan farda. Sira ne'ebé hetan rejistu ne'e, hetan farda, xapeu, sombriña. I kada dioseze ida, kamizola ne'e kór hanesan. Por ezemplu, dioseze Baucau, nia farda la hanesan ho dioseze Maliana. Nia kamizola la hanesan. Dioseze Dili la hanesan ho dioseze. Tantu, ida-ne'e bele ita bele hatene sé mak sarani ida-ne'ebé mai dioseze ne'ebé, haree husi diferensa husi iha kamizola. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.